Tini hangreni shalo titi edisi jotono hamjangma tei kha kahamya pharo. Jeng jotono chini ha tei dafani hamkraino chini shuri mau nadeklainai. Tini jeng Choilengtao Bubagrani kaisa mass gathering nai 21 tarik January 2026 abono tuino jeng tini chini o amchani leaders rok bai jeng kok salaikya o jago chini MLA Poldang Sutongo tongo jeng bai chini dolai journal ni chairman tei bo tongo jeng bai chini Hollywood Chakma chini Abhijit Tripura থেকে চেংরই chini Mohanlal Chakma joto chung leaders o jago tini asuk laikha kokchap laikha bahike adini program no chung successful khainen bagai joto setup baikha chung preparatory committee ro khabaikha phainai 21 tarik January o joto chini o amchari lukurok no koinai chini bubagrani mas gathering o phaidi chini thansani mario phaidi ni ang joto no koinani jora 12 ta o chung abo khajaka o 12 ta o amchani samunu monu o amchani joto lukurok no koinai monu soilengtani lukurok no koinai joto no 12 ta o adino soilengtani ground no phai sopainani bagai hambai।